günler arkadaşlar. Oyun dünyasına herkese merhaba. Bugün modlu Minecraft'ımızın 8. bölümüyle, evet. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum, evet, 8. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Keşfe çıkmıştım, bir baktım şuradan yarık var. Ana sıra bunlar ne lan, ne çok var. Bir baktım yarık var. Gir al dedim lan. Girdim, almaya başladım ve bunlar çıktı, bunları buldum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Game moddan mı alıyormuşum? Hayır. Canım neden az derseniz tepeden düşerken oldu. Tepeden düşerken oldu yani. Ben seni yerim lan. Ama öldürmek de istemiyorum. Yerim seni ciddi. Burada dungeon mancım var diyorlar ama bilmiyorum, benim kardeş diyor. Dungeon var abi diyor burada. Yakında sizlerle onu da tanıştıracağım. Sizin de. Kardeşimi de. Onların videolarımız gelebilir yine, eğer yeni bilgisayar alırsak. Videolar onlarla multiplayer'ler falanlar filanlar interle minanlar gelebilir. Şu yukarıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz. Almayacağım. Bunları alacağım da yukarıdakileri uğraşmayacağım almakla, çünkü var evde. İşte buradan ne alıyoruz? Bakın şimdi. 32 değil mi? Oha! Yuh! O neydi lan öyle? Bunları aldım. Şu aşağıdan nereden? Oradan inerken yolda da falan çıktı. Şimdi yemeğe başlayalım. Yemeğe başlayalım diyorum ya. Kazmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz, kılıç kalkan oynuyoruz. Ya doldu la de. Kılıç kalkan. Ah, bırakıyor ya. Neyse. Şöyle bir dolaşalım. Ana, bunları alabilirim aslında, evet. Hemen alayım şöyle. Şimdi yünümüz olsa yatak yapacağız da. Var mı da bir bakalım. Yün, 2 yün. 2 yün, 2 yün yetmez ki. 2 yün. Aa, yün yapıldı lan. İnanamıyorum. Yok, bundan çıkmamış. Neyse. Oha, büyümüş lan bu. Vay anasını sayın seyirciler. Şöyle bir bakalım. Ula. Bu ne lan? Şimdi oraya gitmek için şöyle dümdüz yardırmak lazım. Ya da yukarıdan çıkıp gideriz. Diyeceğim de yukarıdan da bulamayacağız. Şöyle yardıralım bir bakalım. Vay anasını sayın seyirciler. Nasıl bulalım lan şimdi onu biz? Ben bir parlaklığı şuradan bir bakayım. Burada yok ya, parlak. Evet, parlak, tamam. Parlaklıkta sorun yok da. Orada kesin dungeon mancın var ya. Oraya kesinlikle gitmem lazım. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar orada cım var. Bunları da almayalım mı? Alalım. Elmas bile bu kadar bulunmaz var ya. Biraz yerden ilerleyelim o zaman. Valla bayağı gitmemiz lazım. Onu bulmak için de lan. O şeymiş, Allah belasını versin. Ya o şey vardı ya, oyun. Şöyle biraz da yaklaştırırsam, biraz gidersem şey var. Bak şurada bir şey var. Oraya gideyim mi? Neyse, uğraşmayacağım da. Uğraşmayacağım. Şimdi kaçıncı kattayız hemen öğrenelim. 40. Bir elmasa da inelim diyorum. Of. Onlar çok süper çıktı lan bu. Bu ne ya Rabbim. Biri Diamond'dan bile güçlü arkadaşlar. Bol çıkmasına bakın. Bayağı bol çıkıyor. Bol çıkıyor. Lan
R. Neden değiştin? Ha K. Tamam. Kurtum benim. Canımın içi ciğerim. Hı, tamam. Lan kurt. Aga nereye geldin? Kardeşim Allah belanı vermesin. Ha tamam. Şuraya da bir meşale koyalım ya. Hmm. Buralarda o dungeon dediğimiz o velet. Neyse onu bulursak o evden buraya yerleşeceğim. Yer altından o eve giden yer de yapabilirim. Aha. Burası neresi? Canımda az. Yemek almışımdır inşallah. Bir bakayım yemek aldım mı? Oo güzel. Güzel hemen bir crafting table. Sonra 14 şey at. Zombi mombi de yok lan, neden gelmeyeyim? Şöyle ki lan crafting table nerede lan? Şunu şöyle yer değiştirirken değişmiyor. Allah belasını versin. Şöyle hemen bir ocak yapayım da. Bu arada arkadaşlar şey öldürdüm, bir tane şey vardı, onun ismini bilmiyorum, böyle kurta benzeyen o mal var ya, onu öldürdüm işte. Ondan da şey çıktı. Bir dakika. Ondan da işte o kazmayla kürek çıktı. Kazma diyorum, kılıçla kürek. Hemen pişireyim de. Deri atınca pişiyor yok. Şunlardan at ya. Onu da at. Ya ne çabuk yanıyor bunlar. Aa kömür varmış lan, ben ne gerizekalı. Hadi bu da yansın da şimdi. Hemen şu 2 tane yiyelim. Bunu da alayım da. Sonra şöyle yukarı çıkarım. İlk önce bir şuraya çıkıp bakalım. Bayağı var arkadaşlar bunlardan. Bu arada bayağı da toplamışız. Tamam. Oho oğlum bayağı var ya bunlardan. Madenler de bayağı varmış. 18. kat. Şurada altın falan gördüm gelirken ama. Ben bunun şöyle bir damarını kapatayım diyeceğim de damar falan da. Yok o varmış damar. K tamam. Kardeş gel tamam gel. Al. Geldi ve öldü. Ha ha ha. Acımasızım. Siyankarsın. Neyse. Şarkıya falan girmeyelim. Burada da bir tane damar mı varmış? Ha, ben o damarı sökerim, sömürürüm lan. Kimertlik ipiniz lan. Falan filan demeyeceğim. Artistlenmeyeceğim. Şöyle aşağıda bir şey vardı shift'e. Of bu sona kadar gider bence. Ama hiç uğraşmayalım. Altın bize lazım mı? Lazım. Şimdi backpack'e full doldur hepsini de backpack'imize dolu. Ziyankarsın, acımasızsın, yalancısın, isyankarsın, hem günahkar hem de malsın. Şimdi şunları da aldık mıydı? Tamam. Tamamız, harikayız, bir taneyiz. Bunları da alırız. Valla arkadaşlar. Böyle zengin, böyle bol yer görmedim.
bereketli yer vallahi burası. Eve nasıl gideceğiz onu düşünüyorum. Zaten waypoint'imiz de var. Düşünmeye de gerek yokmuş. Meğersem 12. K'ye basalım. Koş şuraya meşale. Yardır yardır yardır. Yardır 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 yardır. Minimap bu arada açık değil. 12'de olduğumuz için F3'ü kapatabiliriz. Minimap'i açalım şimdi. Nerede? Anam anam anam. Bu yerin altı ne lan? Allah şöyle düz yardırıyorum yardırayım. Dur şimdi düz yardırıyorsam biraz bu tarafa kayacağız. Dur. Tamam arkadaşlar. Böyle bir yardıralım çıkmazsa öbür tarafta. Evin şeyi de gözüküyor. Minimap şeyi. Waypoint evet. O da gözüküyor. Bir de elmas bulduk. Ne sevinirim. Acıkmışız bu arada. R değil dikey evet. Yeşil bir şey gördüm. Yeşil bir şey gördüm gibi geldi ya. Hayalmiş şaka beni hayali. Hayal değil de bilmiyorum artık yeşil bir şey gördüm gibi geldi. Doğru mu ilerlemişiz? Biraz yana gidelim. Şöyle çünkü yanda gözüküyor da. Oğlum yukarısı yukarıda mı acaba? Şöyle. Merkeze geldik de. Bir yukarı çıkalım en iyisi evet. Yok. Ben de böyle çıkarım kardeş. Hmm, senle sen yer değiştir. Sonra ineriz ya sorun değil. Ve dungeon. Ve dungeon arkadaşlar ben burayı kapatmayayım. Waypoint mi atsam buraya? Evet minimapımızla dungeon'ımızı da bulduk. İlk dungeon'ımızı bulduk ve bakalım. Ananın. Şöyle gideceğiz. Kapan lan. Şöyle de. Şimdi oraya da nasıl gideceğiz? Şöyle K'ye basalım. Şimdi şöyle bir bakalım da. O yer neredeydi lan? Ha bir dakika. Şöyle çıkmıştık. Ha şurada. Şöyle kazalım. Bir şey çıkacağı benziyor da şurayı nasıl işaretlesek? Şöyle kazacağım. Şurayı da şöyle işaretleyeceğim. Gel köpek. Köpek gel gel. Heh, gel. Sen de sağ tık bas. Burada da bu otursun. Şöyle şu yanda bir şey gördüm ev gibi. Tam onun içindeyiz. Çıktı. Vallahi çıkmaya korkuyorum arkadaşlar. Lan kaz. Kaz. Koy meşale. Kaz. Kaz. Bir bakalım. Evet tam üstündeyiz. Evet buradaymış. Şimdi. Bu dungeon'ın o ilk baştaki yeri değil mi?
O Sefa abiden hatırladım. Evet. Şimdi K'ye bas. Hiç korkmayacağım ya. Tırsıyordum da ama şimdi hiç korkmuyorum. Ya göğsümde ilerlemeyeceğim. Şimdi normal. Korkmadan yardır. Demirleri. Valla burası demir. Şunları almayacağım arkadaşlar artık. Bunlardan bayağı var. Şimdi şöyle yapacağım. K'ye basacağım. Aa, ne oldu lan? Lan nasıl ışıklandı bura? Vallahi korkuyorum. Şu an korktum. Çünkü böyle birden ışıklandı. Ben bu rayları neden sökmüyorum? Evet, ne de olsa ray düşeceğiz. Boşuna altın gideceğiz raydan. Altın demir gidecek. Ve tamam, bir tane de backpack yapalım. Ne oldu lan ha bizim bu gerizekalı? Kardeş git ya. İşine git. Yemek yiyeceğim de. Vallahi arkadaşlar, dungeon'ımızı bulduk. Şöyle ay hayır. Sezon yapayım. Bu bizim dungeon girişi olduğuna göre bu dungeon bayağı karma dungeon. Şimdi biz backpack yapacaktık. Buradan şöyle ilerleme. Varım buralara sonra gireceğiz de. Bir şuraya girecektim, ben bunları alıyorum. Tamam. Altın en lazımlı şey. Şimdi. Tamam, bunları aldık. Bunları alalım da backpack'te sonra yaparız. Şimdi müsait değiliz çünkü. Ve tamam. Şöyle aydınlatalım. Arkadaşlar sadece demir alacağım. Kömür de alabilirim aslında, evet. Kömür de alabilirim yani. Şimdi. Bu bizim dungeon ilk yeri değil mi? Şu demirleri sömür. Şimdi. Bu demirleri sömürdük de. Demir diyorum ya. Demirleri aldık, bir de rayları aldık. Allah belasını versin şu çakılların da. Böyle bir yere iniyor artık. Vallahi ilk geldiğimiz yeri kaybetmeyelim de. Kardeşim vallahi her taraftan gidiyorsun da. Seni böyle nereye gideceğin bilmiyorum. Şöyle. Bir tane backpack yapmanın vakti geldi de geçiyor da. Şimdi Eke değil mi? Evet. Eke. Eke isim mi olur lan? Ege olur, Eke olmaz. Şöyle. Kasma kardeş, kasma. Şimdi nerede bizim o backpack yapacağımız şey? Backpack'in içinde. Nasıl da backpack? Böyle değil mi? Evet, küçük backpack. Büyük nasıl yapılıyordu? Ortaya şimdi. Neyse, küçüğüyle idare edelim de şimdilik. Şöyle doldur şu envanteri. Bir etler kalabilir. Şunlar. Tam şöyle dolduralım da. Yok, sen gel. Tamam. Hazırız ve K. Bunları alayım hadi, neyse de. Of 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 of. Of. Bayağı da çıktı arkadaşlar. Bu bölümümüzü madende geçirdik. Çoğunu. Dungeon'da bulduk minimap'ımız, sağ olsun.
Şimdi bizim bayağı demirimiz olması lazım çünkü demir lazım bize. Bu raylar yetmezse ray güçlendirilmiş ray falan yapacağız daha da. Bu dungeonlarda en çok demir oluyor arkadaşlar. Biz daha şey bulmadık bu dungeon'da değil mi? Ne bulmadık? Şey lan neydi? Chest'li şey. Neydi lan onun ismi? Chest'li hayır. Chest'li vagon. Chest'li vagon daha bulmadık. Onu da bulalım şimdi. Bir araştıralım şöyle. Ya hadi şuradan git ya. Kazmamız zaten hızlı kazıyor. İşte bu ahbap. İşte bu lazımdı bize. Ama lavdal var. Yok diyemeyiz. Şöyle yapabiliriz. Yani sorun da yok. Bir görüntü değişti ya şöyle. Neyse kaç? Altın 6 tane altın. Lavları kapattığımıza göre demirleri de alalım. Oho bayağı demir var. Bayağı da demir varmış arkadaşlar. Hemen çıkalım. Oho. Ah, tamam biraz kasmalar olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür diliyorum. Şimdi şöyle devam edelim kazmaya da. Şöyle bir sağ tık yapacağım diyeceğim de. Buranın tamam bu kadar değil mi bura? Evet. Hmm, bura bu kadar da. Lan ha. Lan çık tamam okey. Sorun yok. Sorun yok. Arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bye.